Rusulia, Tirizza, taliami, vaza, ccà dintra 'un s'arraggiuna cchiù. Di quanta paci c'è to patri dintra, io 'un dormu cchiù. Vaza, si nni va a jiri! Sì, sì. E picchì si nn'ha jiri me patri? Comu picchì? Ma secondo te è normale ca to patri ogni matina s'abbiritìa ca pari u fistinu 'i Santa Rusulia? Si nni va a jiri! Me patri havi problemi 'i stomacu e piddi aria, 'un si nn'adduna. Allura dicu io, se to patri piddiva aria, 'un l'avamu a purtari ccà a nostra casa, ma nno commissu! Comu t'haju a diri, ccà dintra 'un si respira cchiù, si mori lu fetu. Puru i jatti murìu, puru i jatti. U capisci chi chisti nun ponnu veniri cchiù dintra a nostra casa, si schifìanu! Ora pi Pasqua e tunnu l'hamu a festeggiari, ata veniri a falla vicinu, ah? Fammi capiri! Zittati! Oh, tu a me patri 'un l'ha pututu vidiri mai! Ti ricordu ca l'autra vota ammutau a me cucinu Filippu e l'appimu a purtari ô prontu soccorsu dâ puzza chi c'era! U capisci? Ormai to patri addivintò pericolosu! È gravi a cosa! 'Un putemu jiri accussì! U vo capiri ca me patri 'un è pericolosu? Comu fazzu a jiccallu fora 'i casa? Si 'un ti cunveni, pigghia e ti nni va tu, va beni? Me patri 'un nesci di sta casa, u vo capiri? Va beni. Chi mi sentu cunfusu. U capivu. Voi diri ca stanotti mi fa scuru sutta u ponti a Maragghiu. Ma va fanculu tu e to patri, ma va jiti a fari ntô culu, vadda.